He maha ngā taonga toi Māori ka kitea i te whakaaturanga toi e kīia nei ko Mākete Māori. Neke atu i te 200 ngā ringatoi ao hou Māori kei te whakaatu i wā rātou mahinga toi i Te Whanganui-ā-Tara. Otirā, kua tūhono mai hoki ētahi ringatoi nō Hapāni, Kānata, Amerika me Te Moananui-ā-Kiwa ki te tautoko i te kaupapa. Ka haere tonu a Mākete Māori tae atu ki te Rā Tapu e tū mai nei.